Hello, hello, everybody! Welcome, welcome to another bagong episode, episode eleven of Coconut VA Talks. No, share back nito para papano the previous episodes. You guys can you know check it out. It's linked somewhere here, description box or in the comment section. Go for it. But for today, I once again invited okay a special guest for today, and she is or she has been a general virtual. assistant for like two years and four months already with Coco Nakbi. Huwag na natin patagalin pa. Let's all say, let's all say hello to Leia. Hello, hello, Leia. Hello, Jam. It's nice to finally meet you in person last time sa Barakay. It was so fun, no? Kaya yung short time, for the, time lang. For the ano tayo, for the energy, more happy, di ba? For the chica, yes. And may plan pa tayo mag-shirgaw. Sana matuloy. <laughs> Uy, excited ako, John Mimas, sana matuloy ito, pero hello, it was really, really fun meeting you guys in person, it's super surreal, yes. kasi nga ka tayo like town hall virtual set up, so mm. it was really fun. Bitin lang, no, pero it's giving, it's giving. Yeah, Kaya... it's giving, ano, parang it calls for round two, gano'n. Correct, correct, baka naman, ti, narinig tayo. Uy, joke lang. all right so um Sigea, Lea, can you give us a brief background about yourself i uh, sure um hi everyone i'm leah i've been here at coconut va for two years and four months i'm a teacher by profession before coconut va i used to teach for uh three years um it's another story though and then I'm a general virtual, general admin assistant. So what I do is I manage projects. I also do an accounting sa company na, sa client ng company. Sa company na client ko. <laughs> and a little bit of HR and then a little bit of EA na rin niya. Yung parang day-to-day -day tasks niya, contacting people for meetings and stuff. So ayun, I think that's what I do for him. And matagal-tagal na rin siyang client ko. I think almost two years na siya this November, December. I can't wow. recall na. Yeah, nice. matagal na. Let's talk about your um, revelation na uh, you used to become, a, you used to be a teacher before. Because I used to teach also in school. Oh, um, yeah, yeah. College. So what, did, what do you teach? Um, I teach grade 5 students, so grade school. Pero yung major ko secondary. And then Ah, uh, uh -huh. still, know. for three years is on school lang yan. Kapos English yung tinitich I also hand. I'm also an advisory teacher. Um, I got into Coconut VA. I wouldn't say by accident, Kasi um, I was in a contract sa school. It's a private school. I was okay. in a contract for three years, and then no third year kunah. Kasi may plano kami ng friends ko to venture somewhere. You know, for greener pasture. And then COVID happened. Oh, and then okay. I think COVID started, nga November. Ah, mm -hmm. March 2020. Yeah, 2020. And then that's my contract school would end now May 2020. So Mar uh, starting from March, work from home na kami. And then I don't see myself anymore, you know, working in an office at because uh, It's mahirap, delicado, commute yeah. and all that stuff. And so um I have a friend who is working from home already and i approached him ano um, ako, how did he start and you know all the advices and so i took it and i started applying at first i was a, recep a remote receptionist ng isang clinic that's where i met lisa so workmates kami oh, for for oh, a long time oh, yeah I, think I know where you guys came, <laughs> came from yes kami ni judy, judy yeah we started there um but the company was a bit toxic i would say not because of the people but because of the management and so ayun start na kami maghanap ng mas stable na company yung parang stress free lang kasi nakaka-stress pag no matter how well compensated you are basta the management is you know not giving that kind of vibe na gusto mo rin it's not gonna work so ayun napagdada ko sa coconut va and It's one of the best decisions, I'd say, na nagawa ko sa life ko so far. Ano, same ka story ni Liza and Judy, no? Yes. Did you guys go to Coconut VA all together or sino na una? Sino yung... Um, no, nauna si Liza. Nauna si Liza. Tapos, yung posting ng Coconut VA, I didn't get it from Liza. Nakita ko pa siya before sa website. Kasi nga, nag-start na kami mag-venture ng other companies. Yep um I think it was Go Hire Me no nakita ko yung posting. Eh nakita ko pangalan ni Liza sa baba. Sabi ko halati. Baka naman so binigay niya lang yung link. Nag-apply ako before you the process wasn't that tedious pa. Eh. It's a very uh, I think start up pa lang yung company. So very yeah. konti pa lang yung yung VAs. So ayun, I got into Coconut VA Tapos, sumunod si Judy. Tas ayun na one big happy family in Coconut oh, ano VA second runner, up uh, first runner up, then si Judy third runner up. yes, <laughs> so, yes. si Liza. Miss may Universe, yes. you? May, may nasunod ba after you? Um, I think si Tin. Hindi yeah, ako sure eh. Sa order of, ano, VAs. I think yes. si Josh pa. I, I'm not sure na. Hindi ko na ma-recall. Tagal na team. Magti-three years. Did you all work in the same company before? Yes. That makes sense. I see, I see. Yes. Pero, oo, oh, oh. pero never kami nagkita before. So, kami na Liza, we were like virtual friends for how many years before pa kami nagkita sa Bora. So, di ba, ang LDR, masyado. Hey, ang galing. So, Liza, talaga shout out to you talagang buti yes. naman na i-forward ko yung application kay Leia at nandito na yes. siya ngayon having the time of her life. Time of her life! So, Sige nga, like you came from this ex company and before you even saw the posting of Coconut VA, may iba ka pa bang inapplyan na agencies before? Ah, uh, I yeah, marami I think sa so, online jobs, but yun nga ang hirap kasi matatanggap ka but the rate is not giving the rate Wait. that you need. So, no no na te kasi may experience na tayo. It's not naman sa pagmamayabang but um once alam mo na yung value mo, deserve, all, I mean, alam mo na kung ano yung tatanggapin or yung i-reject, parang ganun. Something like that. Right. Perfect. So, like, among all, the reason why you chose Coco VA is because na uh, among all the, all the, you know, the openings, siya yung na umangat when it comes to benefits and rates. Yes. Right? True. So mo, you've been here for more than two years and four months already. Like, what made you stay that long with Coconut VA? Because I barely, like, I I barely know people who would stay that long in an agency. Usually, like after a few, like a year or a few months, what doesn't direct mm clients? Not here, but in other agencies where I came from, like, how come? You got to two years and four months here at Coconut VA. I think. it's because of the culture. Iba talaga si Coco na, it's not, ano ha, parang showbiz na masyado yung answer natin. It's always the culture. Because it really is. Um, the people, you know, especially yung mga kakilala mo na, it's iba eh. Even if, first time nyo pa na nakita, it's like, you've been friends for so long. So, parang casual na lang lahat. Pag nag-uusap kayo, ganyan. Wala nang iba. Eh. It's, it's giving um, familiarity na. Yeah. sa mga co-VAs mo. So, yung culture talaga is very important. Kasi hindi siya toxic. It's, um, hindi ka mina-micromanage ng client mo at saka ng, ng admin. So, it's different. And, of course, yung benefits talaga, very important yan. And, those two are the very main factor. Bakit ako nag-stay kay Coconut VA? Among all the benefits, ano favorite mo? HMO. Kuring. Kasi it's so expensive na ma-hospital these days. Kahit yeah. isang araw pa lang yan, even check-ups, um, lab tests, super mahal. So, very grateful ako kay Coconut VA kasi um, may HMO ako. Not just me, but I also have one dependent. Kasi other um, VA agencies don't offer that. Ikaw lang yeah. yung cover nila. Yeah, where it yeah. came from, we didn't, we didn't even have HMO at all. Where it came from even, so, even Even sa previous ko Walang, walang HMO yeah. Walang 13th month So it's Just Your pay you lang No other Plus benefits nga. Wala, wala akong ganun before So um, As a freelancer It's so hard uh, And it's very rare For you to get A client That will give you HMO coverage Kasi Usually It's not Mandatory For the employer And at the same yeah. time No, you have to budget for that. And dito, first time ko makahanap na parang 100% covered ng company. True. That's a dependent So, it's giving talaga. I'm so happy. Yeah. And the Free. time off per month. Did yeah. Man. The paid time off and the US holiday. Sobrang dami. kaya Actually, almost everyone, you're the 11th person. I spoke to and recorded this podcast with. And lahat kayo common denominator, culture benefits. And it's a pattern, guys. Hindi na to showbiz. Yes. It's, it's a pattern. Kasi true naman. To... naman mm -mm. kasi talaga. So, so having said that, no, um, anong naging sikreto mo? Kasi I'm sure everyone wants this. I Everyone mean, wants to be, wants to be in your position. So, anong sikreto mo para makapasa sa Coconut V8? Um, I think my secret that time is sa video introduction ka talaga. Galingan mo talaga. Like, break a leg. Do something that will make them remember you. Kahit tapos na yung video mo. Para pag i -re recall ka, Kino nga yung gumawa ng ganito sa video niya? It's easier to recall kasi may wow factor ka sa mga, you know, sa clients mo or whoever will watch your video. Yeah. And um, yun lang, be yourself also. Exactly. video introduction is 100% the, the pathway to Coconut VA. That's what I keep on telling our audience talaga na take your video introduction seriously because that will give the first impression sa client because we do not just It's not only our eyes who will see that video, it's actually our clients too. Kasi yes. that's how we endorse you to our clients through that introduction video. At sabi nga, dapat meron kang wow factor. So, kung sa intro video ay parang inaantok ka, antok din kami panoorin ka. At hindi ka. <laughs> 'Di ba? Tutulog so, ka na lang, teh. Yes, wala no, na magvideo. Ano, yung tipong yung uh, may wow factor na, uy. I remember, ka, may recall. That's yes, what she yeah. I agree in the saying. So, Karina, um, Leah, we talked about just the part one, which is introduction. Are you ready to go to part two, which is on a personal note? It's something deeper. Are you ready for I'm this? Ready. You are 100% ready. 100% ready. ready. It's <laughs> All right, me. Okay, let's talk about your personal experience with Coconut VA. What's for two years and four months now, Leo. What's your biggest milestone as a Coco. .VA? Would you like to share it? Um, I think, may dalawa Um, on the professional side and on the personal side, like in, the professional side, I would say na, I got the opportunity to be a part of an entry, the Guinness Book of World Record, the world's largest blanket fort. Um. 2022 when I started. So, pagpasok kay client ko, nakasubmit na pala sila ng entry. May date na kung kailan gagawin yung, yung entry. So, it was, it was so pressured sa, ano, pressuring sa part ko. Kasi, um, nakapasok ko pala, ito, ganito yung gagawin ko. Kanta ko na si ganito, yeah. si ganyan, sa si taga Guinness Book. And so, ayun, pero na, na ano ko naman siya, nairaos ko naman siya. And then we were the title holder nung time na yon 2022. And then na dethrone kami last year. And I think this year may bagong title holder na naman. But nevertheless, it's a milestone kasi, ano yeah. me, it's Guinness Book of World Record. Once in a lifetime na mangyayari yan. So, I consider it as a milestone. Tapos, on the personal side naman, I don't think It's a milestone milestone for everyone but for me I'm um, super parang it's a milestone na na-enjoy -e mo yung weekends mo you get what i'm saying when i was when i was teaching teh oh my god um yung rest ko even weekends na nagagamit yung time ko for for checking for preparing for preparing the lesson plans for the week to come so it's it's so nakakastress. and in coconut ba i don't have to experience that thing again kasi when your work ends it ends there wala gagawin after that so you get to enjoy your free time um, enjoy mo na weekends mo if you want to travel somewhere okay go yung ganun correct yung yung weekends is is something na hindi mo na commonly yung someone who respects your weekends indi, indi yes. indi in the na yun na so it's it's really valid girl like sa VA, they will discourage you to work on a weekend. Yes. Even if it's illegal way. to work on weekends. It is. Yeah. It is. If you check the jibble, yung sa time sheet pag Saturday mm. and Sunday, you na rest day. Uy, yes. You rest yourself. Rest talaga. Yes. Yes. Oh, diba. So and hindi lahat no cliente or agencies or wherever you came from. would respect your weekend because that's the only time for you to enjoy you know your company with your parents your family and yourself of course self love i like myself okay. um i love i love my alone time and i love my family True. time and it's something na talagang, even with meetups kaya nga natutuwa ko sa meetups natin no parang uh, may kita mo kasi mga regional meetups kasama yung family yeah. 'di ba? It's very very work life balance talaga. So it's giving. True. I believe so, Ano nga, Sa I mean, sa may mga BPO pa nga if pinapa-request ka mag-work on your day off. the day off ko lang kahit once in a month na lang ako mag-day off, pinapa-work niyo pa. Ang ganoon. Eh ako ako BPO pero nang galing ako sa mundong kinainabong buwan ko. <laughs> <Uy>! <laughs> Kaya nga pagpasok ko ng coconut vein, na culture siya ko kasi ba't ka nagtatrabaho ng weekend? True. Ba't hindi mo charge OT mo? Ba't, ka, ba't ka nagtatrabaho? Ba't ka, nagtatrabaho? <laughs> ka nagtatrabaho? Di ba ano yun? Normal na <laughs> <laughs> yun. <Diyos> ko <laughs> dahil. Sabi ko na culture siya talaga ako. Uh, no, it's okay. No, charge for your OT. I was like, okay, next time. See you next time. Yeah. <laughs> nakakatawa, nakakatawa. I believe in the saying, no? So, all right. so that was your biggest milestone Um uh, nakatuwa guinness book of world records and your weekends as your biggest milestone with coconut b for two years and four months now next question is how did coconut help you on a personal note um oh, sorry i think <laughs> i don't know um I think mas na value ko yung self discipline niya. Kasi you have to be disciplined sa working hours mo na. You have to um yung parang kailangan mo talaga matapos tong kung ano yung need mong i-work for your for this time. Kasi if hindi magdo-domino effect yan sa mga planned um activities mo na for the day. So pag di mo natapos, of course extend ka ng hours um para matapos yan, yung ganun. Tapos, yeah, I, I think I learned to, to manage my time more. Yung parang, mas magaling na ako magplan. Okay, ito gagawin ko for today, for this time. Pag weekend, ito lang. Pag working days, working days. Yung ganun. That's true. Um, if you guys don't know, with Coco.va, yes, we do have a time tracker, but it's not like the other time tracker that, you know, screen records, screen, uh, just screenshots, um, We don't do that. We do have a time tracker, but it's just for punch in, punch out for timekeeping purpose. Um, so wala talaga. um, we do not believe in micromanaging, so we really work based on trust here, no. So um, because of that, there's a responsibility. Like if you wanna be in that kind of world where you enjoyed all these benefits. plus you know the zero micromanagement um culture ni Coconut VA, you have to make sure na regardless, you practice integrity and productivity talaga. Kasi, um, pagka yan na abuso mo, mawawala sa'yo si, ano, mawawala sa'yo si Jebel, papalitan niya ng what? Time doctor. O kaya, kaya hamstop. Yung talagang, yung mga, ano mag-time, yung mga si screenshot Yeah, no no talaga sa ganyan. Yes, oo. Kaya um dito talagang discipline kami with time, discipline kami with productivity because um the company deserves it, the client deserves it and we deserve that, you know, that mm -hmm. benefit too. Kaya halos lahat kami dito, we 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 make sure that we practice integrity and dapat laging productive. So, yon, I believe, I believe in the saying no? So, um, having said that, Leia, with everything that you mentioned in this episode, will you recommend Coconut Veil your friends, family, colleagues before? Of course. 100% eh. Sabihin ko sa kanila, ay, nag-work from home ka pala. Gusto mo nang may benefits. Apply ka dito. Ganun. Correct. And Um, I have a lot of friends that they were so jealous nung nalaman nila na Coconut VA flew mm -hmm. everyone to Baracay. They were like, oh, sana kami rin, sana all. Tapos yung, in, not just Baracay, kahit yung mga meetups natin, all don't expense paid yun. We don't spend anything. Yeah. So, of course, I will definitely 100% recommend Coconut VA. Taray. So, don't worry kasi meron ka namang um, affiliate. Referral bonus. Yes, referral bonus. Malakasan. Malaking bagay yun, me. Malaking, malay, malaking bagay yung referral bonus. Yun. That's True. very good to hear, pero hindi pa tayo tapos. Hindi pa tayo tapos, Lea, na sa part 3 na tayo, which is this or that, which is the surprise round. So, ang gagawin mo lang is options and you'll choose one and you'll tell me why. Are you ready for this? I'm ready. All right. Okay, huwag tayo mag-overthink. Alin sa dalawang pipiliin mo? Work from home or work sa beach? Uh, I think it's nice to work once in a while sa beach. But mas stable mag-work from home. But Why? work from the beach. Kasi the internet, you know, you have everything you need. But once in a while, mas maganda mag-work sa beach. Para ma-refresh ka lang, no? At saka productive yes. talaga, mas less distraction pag nasa bahay. I, be I believe in the saying. Okay. Full-time or part-time? Full-time. Bakit? Because I'm full-time. Sa <laughs> coconut full -time. VA. <laughs> Bongga ka yeah. talaga, ma-full-time dito, buhay na buhay ka kay Coconut I believe pili ka dito, 13-month pay or HMO? Isa lang ang pipiliin mo. Hala. HMO, Tay. HMO. Kasi mahal magkasakit, mahal magpalab, um, at saka may dependent tayo. So, HMO. Very smart. And our HMO, no lalo na pag elite ka, umaabot siya sa 150,000 per illness plus one dependent yes. for 12 months. Plugging it out there. Next, paid time off or US holiday? Oh, I think both. <laughs> paid time off. Paid time paid off. Because yeah. you get to enjoy it every month. US holidays, naman every month, may US holiday. Plus, paid time off is very flexible. You can use it any time yeah. of the year. Yes. Perfect. True. Next. All right. Time doctor na record or jibol? Jibol. No to time doctor. <laughs> no to micromanaging. No. <laughs> no to micromanaging. And lastly, complete the sentence, I love Coconut VA because? I love Coconut VA because of the culture, number one. Culture talaga, no, me? Culture, yes. Yeah, super important. Wala talagang... Alam mo, ibigay mo na ng benefits eh. Pero kung yung culture hindi maayos, aalis ka din eh. Yeah. I so Previous company, the culture is not giving. Kasi yung management, parang off talaga. No, Tapos, no. Tapos yung culture not giving, tas isusumbat sa iyo yung benefit. Ganon! True. Tas may na-micromanage ka pa, tas gusto ka pang lagyan ng screen recording. Wait, no! No, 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 no. Alis tayo. We go. We Yeah, we deserve better. We deserve the best. And with Coconut VA, would <laughs> have... Yeah, we deserve Coconut VA. Yes, and you deserve Coconut VA too. Kaya naman, if you wanna be part of the company, the company of Coconut VA, I mean of the community, go ahead and apply now by clicking the link in the description box. Yes, Lea, you surpassed all three parts. Walang mo sa sarili mo, Yeah. Ayan, thank you so yeah. much na talagang sinagot mo lahat ng questions. We appreciate you. Thank you for your time for today. Do you want to plug anything? May gusto ko may promote Wala na. Myself? No. <laughs> I promote myself. Coconut VA, <laughs> yeah. yes. Apply na kayo, guys. Yes. So, thank you guys for watching. Hope you guys enjoyed and learned from this session. And we'll see you guys again on the next episode. Bye. Bye! Bye.